Có mấy cái làm gì? Không lâu. Avena di lotto.
Io. Allora che ti la fai fare, dai che molto uovo. Mamma, tu per la cara che mai hai io ma lui mo fuoco che mo hulo. Ma se ne tu cosa sta?
Có vẻ là nó có thể hết cả không kịp lót đó. Cái nè. Không. No, it's in the
Baba ya tu. Baba yang melepas. Malo. You go get the gun. Of course. Keep it up there.
You have anything left? To get the use the other camera.
Wow, iya, may mountain. Wow, hospital lo tuta sa kaaba le la ya ko fe e ka mata i la le wa mai thì mà bố mai đã phải trong phải rồi cuối đây mình đã ngài rồi mua cái tao rưỡi phút hai người đi đấy tao đi mua về rồi ra tao no. Tasi pihak oleh kau fesel tu. Kau file tu ni family, kau je faham ai faham kau. Iya. Kami kamar kita tahu file tu. Kau ha file nak hibi kau tahu ilok dia file tahu ai. Kau tu ai siasat. Kau tak hai nak buat file nak hibi pe. Kau nak family buat mamo Katolik kau boleh pilih nak siasat dong. Siasat ke. Ai pe ni aku tahu ilok ai. Tahu lah hibai. O si pe ko e tau himi bo ha le se fi ha himi pa ka pau iro we si na aluia o ko ya te fa te le ba tau lotu pa ni o si ya mana tu ko a honi pure e lao ko i tau pure tau ko ne fa va e o si o ya i ko lao e ho wa ai ko ha pula ke hena ke ko ba tau we
Fio mai ki ma tolu o whanau ma lono ko maru pare ko ui ko ma foha ko ma tokoua ko ma tunga ani o si Hiko Lynch ui atu ya e a fiona ma whakamalo he mea ko toa te ko ui ko ma mo ui mo mau mate o kupure ia e a fiona ma whamaro mo whakita ave te toko taha ka ki toi te toko lahi ko ia e mau hanga ki hoa koe ni tamai mau kore a peho lau maari ma nioni ke ne o whaki mai ki mau tolu whakamaru maru mai ki mau tolu e toko aki mai ki mau tolu e loto sauni mo e loto ita mo e loto tau fili a ai tuku e tiki mau tolu e ho lau maari ma nioni ai loto whakamole mole loto maura lo anga malu mo anga mokomoko mo anga vai vai e koe ngai urunganga ia na i tuku mai e ho aloko sisu kalai ki mamani te mau mui mui ki ai mau kore ke whai tāpikina mai ka mai mo whae whangatoko ua mo whangatoko whaki ka au mai ngahi me mipa kotoa te o whamiri tāpikina ma ke whahu ma wongo i ho mau loto o ke kau mo ki mau tolu he taimi kotoa te o wikai te te tukuange ki mau tolu ka ku ke puke a ki mau tolu ku ke ahio i ho mau whaingata ia e wikai whaingata hami aia ki a ke koe ko ia mau hanga ki hoa koe ni al ofa toko ni mai ke ngai toe ngai polo kalama o lau maari e pe ka ti mau tolu le loto fie maari e mo loto o kunonga hanga maari e ka lere matang e mau ngau e koe ni oa o me mau whakamawai mo e whoha koe ni i le ofa a pe a iona matawang ki tataki mau tole ho lau maari e toe ngā aho mau lotu mo kore ngai miani ko tau te i waka Tongatapu si sukalai si amen Pane le toanga kia kai sai kia ka haina ko hamea tokanga kia Kore ati be mo. Kore. Ki fua I mo e fua. Na kau I mala e te. E whai ma maari e te. Iyo. Te hamea ka? Mongo neshi, mo ka more mo. Mo hamea mo toka kia. Ai peke si whaha, peke family. Ua e lau pe ono to e tapu ni ka si asesi o anta. E lau lewa e ua mi ai peke tapu e ua. Tapu si lo aki, Ikai, pe si o pensio anta. Sai, mamanatu ake mea konu tarambai e mongo neshi. Ko hiko I au kuke he lao. Uo pau ki tau whakangongo ki ai. O na ke hori ke alu koe ke toko mea ke whiru aku mo hiko. Ke alu koe ki tua nofo ai. Tau whakangongo pe mo tarango fua ke tutuoni ko mai. O ne osi pe koe ni. Tau mātu kuat marolo me he. Fua e puha. Ui ngafu tari mai whonuana mau iai ane ukei poulu. E tu funga ke whai mea koe iai. Mo kataka mau. Koe tau lotu, te hanga e lau maari e ki lolo ki tau tolu. Tau fie maari. Ilo tau fie maari e. Le matangi mea ko soa pena mea e tatusi. O whalahe ka mo tolu whamiri, onesi. A wapalahe ka moua. Wahu. Tau lere I ahoni, lava lere ka tau maa loloa. O whalahe ka tiki mo tolu. Sai.
Sama tip. Hai pe bunga ya. No pe bunga. Lama ko ma tu lo. Ko tanga tale le ko buha o pe ko ospa ko. A pe ko ospa ko fa me ko to ko le ka. Ai
me amakai ka pami pongkomini no nya upahi wa ini po motor ko na kwati motua wa balfa wa nya upahi wa o yang o api langi sisu ni lau ke langi afio anga o tau tamai no poanga o kulahi ai no foi ha potu matani hevani te iai patahai mo tamai hevani te iai patahai mo tamai te lau ko ba te kupu ko tau hi mata ka mai ai sisu na loki na langi afio anga o tamai no poanga o kulahi ai no poanga potu masani hevani tangata pale kai mele pe auha na fuanga o kaui kuna le tivi hange ko kola lau ko e kolo ta ingata pale ta e mele pe auha na fuanga o kaui kuna ne tivi hange ko e kola Masani I helangi o ku ikai ai ha mamahi ikai foki ha pili ai kau ikuna pe nofo ai kolo masani I helangi o ku ikai ai ha mamahi ikai foki ha pili ai kau ikuna pe Hevani,
tamai o kui herangi mau hanga ki hoa koe. Whatata mai ki he malumalu e whare koe ko nia koe ohu ai whio whaak. Pea moe tai pia maa vai. O pohaka koe tonga ani. Koe kau ngā whanonga koe. Angai fufonga e whatamai ki o wholofola mo ui. Ka manake mau kumihanonga mo hawhia maari e me iai. Ka mana vai a whafoho tamai o iki e hoa koe. Tuke hoko ea ko a ringi lolo ki e tahi o kou. E taimi mau whianga hangai pia moe pōpōri tō koe. Tā pua ki mai tōlu pia moe wholofora e hoani. Ia ka laisi pē ko alo ka koe ea mau wha mo ui. Amen. O tāpu ki he awhio e o tuai o tāu lotoloto ngā. O tāpu ki he Tamsiko Hiko ni hanga o whakatata ki tau tolu i he hoa whakakoloa koe. Watapu atu ki he ongo mātua Hiko. Se misi, kau maa whoki atu pou. Watapu atu ki he rope kui tau mua. Watapu atu ki he ulumotua. Watapu atu ki he family. Kama e siasi. Ka kore pe mua ke u whamalmalo atu i he tala whatapu kakato. Whawhakia ki i he aptanga mamahin. A tā mō koe whainga maare koe ni ke whaipeha ki whalotolahi. Ke mi he wholofora mō i au tau e ki. Lau peha tau wholofora. Tohi koe ia e Prosperia mātiu wahe koe ia hono taha whā. Ia koe vesi hono uongo fulu maua ki e vesi wa fitu. O pehe hono tohi. E tok whikau e siso ke ne kau ako ngā ke nau heka waka o muamua ia te ia ki he kau vai e taha. Ka ne whikau ke alu ai kakai. E ko ne whikau ai kakai ke alu pea alu hake toko taha pe ia ki he mounga ke lotu. Pea hoko sia e whiawhi o kune ke iai toko taha pe. Ka ko i he waha ai waka. O tō mohopo i he peau. E nā e tokai ai matani. Pea i ono whaere o i he pōna e alu atu a sisu kia te nau tolu. O ha ere i he fukahi tahi. Pea i he mamata e kau ako ngā ki he ene ha ere i he fukahi tahi. Nā nau mana wahe o nau pehe ko e lau maarie. Pea nau tangi kalanga i he mana wahe. Kana e rea rewa sisu kia te nau tolu o pehe. Fie maari e pe, te koau pe, oua te mō mana wahe. Whai tāpuina e kia e wholofora ku lau mai tau tolu i e hoa koinu. Tā anoa anga maheni pe ni ki he e tau wha wakai koia ki he wholofora. Hiri ono whawhanga e sisu a e fukakai toko lahi. Akia e ki mata ika pe moe foi maa. Pena hanga e si isu o whawhanga e toko ni maafe koe ni i he mana whakaafo. Whakaukawa e kaua ko ngā koha taimi whiunga en ke nauhanga o whanofa ia si isu. I hoko ko nau tui, i whakatau ata e nā i ki nā tolu. Pea me he pure ke hea e pure angaloma. Pene kai ke pehe e whakaukawa si isu. Whatatau ki e wholofolana e whekau e si isu e kaua ko ngā ke nau heka ki waka ke nau alu ki e ki kauwai e taha. Te koe tahi koe nanau wholawa i koe ki tahi kāreri koe revolo tahi koe ni. O ku ki mauralo i foia e revolo no molo koe e tahi me terini ane. E tā mai koe winga koe mātunga i ene revolo mauralo. O ku tūla vea mo fua ki potu tahi koe ni ki ha matangi pe koha wha. Te koe kakai ko toa pe te nau wholaua ki potu tahi koe ni. Ko na osi angai pe ki e no molo pe moe tūla vea ngofua ki tahi koe ni, ki he ngahi matangi. Pe taina e whekawa e sisu e kaua ko ngā ke nau heka ki waka. Ne o si mea i pe e sisu, koe ki potu tahi koe ni, koe potu tahi o ku kovi, koe potu tahi eni o ku wha pe aua, pe o ku wha tupu koso pe ai whanki loa i he potu tahi koe ni. Pene kai ke ne taofi e whekau e kaua ko ngā ke nau heka ki waka o mumua ki kau vai e taha. Kala mai e alo atua e whanonga kaua ko ngā. Nolotonga e nau puputu, koe hi, koe kai ke whanofa sisu koe nau tui.
Nau hera ia i a alo. Nai te tō mai pia moe loa o nau whepaki pia moia. Ngāri ko tau mua varea e wholau ai kau a ko ngā. Ngāri ko i kaike ai ha amanaki ko hiko e wholau i e nau hera. Pia te tō mai moe loa ko ni. Pia nau whekama ki holo i e whenga ke nau a alo. Ka nei kai peke a haola lelei. Nau whenga hi e pōko ni. Kolo tonga nau whekama ki tala mai nai haere atua sisu e whukahitahi. Taina nau wakai ai kia sisu na nau tangi po mo nau kalanga. Mo nau mana wahe. Na yongo mai e reo whakawhiawhia. Ko reo o e amanaki rerei. Te me he fofonga ofa o e alo. Mo whie maari e pe. Te koau pe. Oua e mana wahe. Se misi ka mātu pōwa e umotu ape mo e whahu. Whamiri pe mo e siasi. Ngāri o tau wholau i he tahi o whāpeahua. Ngāri o tau wholau i he tahi o tūla veango fua ki e ngahi matangi. Mo ngahi whaingataa e whanonga anga koini. Tuku mua ke ta sio ki he alo. I pune pehe mai whie maari e pe. Ko a weni o ia te kimoto. E lotu e mo e tawane e wholofola e hoa koini. I lolotonga e ta whekamaki. Lolotonga e ta whehanga ki olo i he whaingataa kua huki tonu i o tau loto whare. Tau pe mua ke tau kumi ki he alo. Ko ia petene o mai ai whie maari e. Tala mai e wholofola. I taimina e heka ia sisu ki waka. Na e toka malu ai tahi pia hoko atu e nau whanonga. Tu pe mua ke tahanga o whaheka sisu ki waka. Tu ke ne hanga o whaka nonga ai tahi o ku pea ua o ku ta whanonga i. E tu ke tau wholawa i amanaki re rei. Hanganaki ki e api kone teu teu mā ki tau tolu. E meni. Pawhei peke tau kau whataha i e lotu. Te luki pe ngai whiponga e te taku mua hi lotu. Ia toa mafi koko ke mau tamai anga lelei ai a Fiona. A Fiona ia koko e ai whakatupu e universi o kumau iai. Nā ke wholofola pe a tupu ai ngā hinau e universi koe. E tālunga mo kumau tolu e whahinga tangata. Ma whamai o tau kupu mafi. O ke fō ki mau tolu i e imisi mo e tatau e a Fiona. Tau mua e a Fiona i ono whau mo e ngauhi ki mau tolu ka koe whahinga e tangata ke mau whiohi pe mo e a Fiona. Kana e neongo ai hua e anga hala ke ne hanga o whakamawai ki mau tolu. Pea mo e whiohi mo e tau mua koe ni. Whiawhia ho mau lotoko ia. Ne kai te ke hanga tuku noa i ki mau tolu. Te mau he ai peri e vanu e anga hala. Aku tuki mai o kere simo o wha. Ma tō ngai mau tai maari e whainga maari e mo ui e hoa koe. Whawhetai e o mau loto tamai. Whai ke harea whiunga pe koha whahinga ngau e lahi whiunga. Ma tō ngai mau hanga o wha. Mau inga i aki ho o wha. Kai tuku peke mau hiki ai reo e whiawhia. E whawhetai ia ai opa mo keresi kuke whai nasi aki mau tō. Angai whawhonga e whatamai e hoa koe. Ko whātou ota e tamasi ko hiko. I api na e na mua ia i ene tutupu hake. I whai e whakapa whakaosi. Ai whamiri ka mai siasi. Ka mo whaheke heka ai wholau ai whoha. Ka koe tonga ane koeni. Ka mo e toko ua. Ka maulotu ia e hoa koeni. Neongo pēkai aunga ia ki a hiko. O mau ilo o mau tolu o mo ui mo toe. I hoko ia ka amanaki le rei. I hanga mau whanonga i he tahi whapea ua koeni. Ko tahi o ku kof, ko tahi o ku tupu koso pe a hono loa. E tuku pe mua ke mau wakaua pe mua whenā. Ma wholau ai i he amanaki re rei ko ke omi mak mau tolu. Tuke hoko ai wholofolaha ko e kuminonga eka te mau tolu. E hanga whanonga ngahi loto hoha a. E a taimi te mau tuu whakataha. O mau karanga i e mate ko wha a ho hu. Whai toka ko whi ia ho malohi. Wai e hoa koe tamai mau hapai hake. Ai tamai pe moe whae o hiko. Se mis ka mātu pou. Mawilo koe. Ongo kui kai fie mawai pe moe whoha koe ni. Ko yanga pe ai whanonga i e mamani koe ni koe hala ko papa. Ko pau ke mau whowai. Omi moa nonga moe fie maria e a whiuna. Ai wholofola nai mai sisu ke ne kaua ko ngahe tahi kāreri. Fie maria e pe moe nonga. Kina whanonga i ai. I whanonga anga whainga tātou.
Apa ia ke tamai ai pahu ka mai umotua. Toenga e family. Ai te wake ngahi whatongia ki hono. Pahe ke heka e wholau e tamai o eiki koe koe maulo tu ia. O mua iwi moa malo. O ke hanga o whanonga e mea kotoa pe. Lele i matangi a ngahi whatongia. Te wake whamawai pia moe o whaanga koe. Tāpak mai ki mātore e aho koe. Ai ngahi whatongia o te wake atu ki ai. Koe maulo tu ia. Mua ka mamui mui atu. Ke haere mai e fukahi tahi, ke wholofola mai ke mau fia maari e pe oua e mana mahe. Tokon mai a pe ke hanga whalau lawa na tūla, ki ngahi whatongia te waki e whahe ke heka e whalawa hiko. Tāpuak mai a ki mau tolu, to ke mau nofo ia pe ho'o amanaki e rei, e mau whanonga pe mei taimi ki tāni ki. Whamore mori ki mau tolu ha mau tono no, mau kore kotoa e ngahi malo hini e wafa pe tahau alo, si sukalai sika ko ia ho mau whamuri. Tako kere se atau e ki moe ofa e tua, peo ia lau maari e maonio ni, no fo ia mou no ngā i e whamiri, whahou ka maa ulu motua, se mis ka maa tupou, toenga e whamiri pia moi ka i ngā, siasi pia ke tutuku e mo ki mautolu e hoani, o nā hiri ka whai peo tai ngata, amen. Tulo watu amsia ea. Tulo mo e toka mo e kawha. Toka pe mi paritoria. Mea pe whaha. Asa puat mo tanga tai pai ke kau mo poponga sias. Mo mea mai pongpongin. E whai mo whatongia whakatalu. Koe a pai lotu lele ia e tua. O ku whanga atu e tala whakatapu kakato ku wau whaki. E tō atu e whatongia te ria e aho, mo no tūtū nia. Koe koloa ka koa koloa, ke se misi. Au maha tupo, me o whamiri, o mo mea mas. Whakakakato e whatongia e pongpongini teu ke whakaike eka whola koe. Malo e lotu lelei. Au taku mai e kia, no api. E me o hu ia ke loi mata e aoni. O kakato pe mo kia. Pai mamata ki ono poponga. Tang pe ki mo mauiri. Pa moi more atu ka no wa koe ku ai e tai mi. O tu ni e puanga. Ya ko kore atu pe o whaka atu i. Koe me kai ngau toe mai meitua ke na wau mai. Ko fa mo la ya. Pia ka ko pia mo me mai. Malo mo lo patongia. Me mai ke ka family aon. Deve ba mala ka petawa. Pa mo ya tu pore ni pe o nesi. Ia pe tu ni ki ka o me fa iki. Ko pore tu pe mo wanga le o tari pe ia. Tu ni o pe ua. Ya fa ai pa ni malo bi. Patuat. Te mua e whai marigo ni whai ataki whamalo. Kare i peku api taimi. Tupe mua mafi tutuang kawa ke whai apea whamalo. Whai ka marigo tau kau whatahai. Ke whia ke whafonga e siasi. Whamalo lo to hongat. E whai ka marigo mai. Tau hu whia mo hike ake e whamiri. I lotu. Ia koe whaingata a koe ni tau whianga ngai boi. Wai o whalahi atu. Tala monu atu i e whatongia. Ke waki ono mai ke kai wholau a Hiko. Ia pegi rea malo apitu. Ata pe dia ke mua wati ai. Yes.
Ready, Bluetooth, line in. Ready mode. Bluetooth mode.
Oi mama wana wa hai. Unu mai amua ka hau ala tuan.
Miss, ina pilot. Mulher de Madoa. Kalau bola ini kamar tak kita boleh tu bongkong ini. Kalau ni bangga apa aku follow ini. Patrolot. Tapi kini awak dia, awak paling mereka. Aku tahu ni. Pura awak ni. Aku pun ni walau rata tak tahu. Dapat mana kamu pun awak. Dapat ke faham. Eki yang hafanga. Dapat ke rumah tua. Mak family. Dapat ke rumah tua. Doy, kata-kata ke. Kata bawa, kata ke kata maafin. Aku fatu rawat. Nomor tu tayo loloto kung kay tato kaya mga pa. Makadungay ito kata kaya mamahin. Dapat mastutu ang araw. Para mata pule. Nolot. Tao makifatong iya. Pagkama uwe fonwa.
Maftutua ngakawa. Pulbe mua ho tuku. Ai tu be mua ke hala tau waka tu he. Te kua foa taki wakan. O peta ika si ova. O kulau maari e moia kotoa peo kuia te au. Koe aho i nia koe aho peo e whakapeta. Whatuntua kawa. Folau e nei la maa kona pe. Isa ko ha mo pe au hange hamatangsi muna. Fasia e sila pe kalua e la. Tafia e ho mata i koloa. Io Koma koula e na te wa kolona fare. Io. Nusi palata haya na pore ai ho tau fatongia. Tako ve tu hei la laia. Na ke fie mari ai. Maftu tu na kawa ko fa more at. Ko heni pa motafava. Tako tare kita pure ai potu ngau ke ngai ngau fa fonua. Vege kau ngau e. Wa umai ayo. Minista. Como potu ngau e. Kuinga ko fai ngata. Ko to holota fare. Po uri ai tu ana kawa. Ai tawanga ai melolo halai walu. Io he ko tahai po ia tahai po no mawau. Ko to anga ia e ofa. Mafi tu ana kawa. Kai te han pone fai pe tang. Pe ange mai ko hasiu pe ki tu atom. Lau pe au pe ka hui tau langa. Woke ka ko folau ko ne tata alo mai. E alof. Ke te kau ia he alof i o e hau. Matu tua nakawa mo ni peta la ia. O ngona hata fonua. Ave ai taha tua e taha i o kune ave e ai rerei. Toi be ki taua. Pao si ai whatongia. Kei whai pe ai keri me tau whetuko ki ai. Pao more at. Whai ngā maari e. La whai tua. Pega to whawapa me tau ngā kau ngā ue. Whai pe mua hata whaamiri. Te rewa malanko te tau atu. Rai me kamatanga tau kailo te kumbawini. Kono nima miau whangofuro himi, nima whano, te tau iwa. Ke whakasi o mai, ke kau maa lolo. O hatu ke alang, ke te whena mako. Tia, ka noko e naulau. E nofo lang nangi ia, alofi ai hau. Oh
na wau loto fua pe, ai ofa e o tua. Na molo molo mui vai, ke o nau taki mua. Malo ki eiki, e tofa o tauhala. O fau e whakari, ke mau e pure ama. Nā tuku ke pūputu o moloto, tui pikitai ke otua, tui pikitai whoki a te au. I he apio e tamai, o kulahi a ngahi no fuanga. Kane i kai, pehe ko tala ke te kumutolu, ke koe alu eni, ke te teu hakoto mo motolu. Ka neonga teu alu o te teu hakoto mo motolu, ka o koutou hau pe. Ka teu mau ki motolu ke a te au, ke uhi koe potu o kou iai, ke mo iai whoki. Ka koe poto o kou alu ki ai, o mo ilo hano hala. Te lea kea tō masi, eiki, o ki kai te mau ilo pe koho me aki whē. Te mau ilo whē ai ai hala. Pe wholawhola si su ki ai, ko au pe koe hala, pe mau maoni, mai mo ui. O ki kai hau hataha ki e tamai, ka i ene fau i e te ala. Kore ke uwhanga e Tongatapu se whawhati. Pai me mafi tutu e kawa aki o pou no pepe ka atu e tohi i loa koe na. Aino ina te tapu se rati ka tō. Aino o ku e kai ke te aha wahi ke Tongatapu e ta tau ka moe waheni e whahaina hino ha tono si su ki ne kawa ko ngā. Koe mo ui koe ni koe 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 taha. O koe koe ngā taanga ne mo. Tāngai si su te o aru, te o teo e ake te whoki ka o mao ki mo tono. Kia. Kane pehe he kai ki utara ka te mao. Ka te whalo hao whahari. Moni, a whakata koe ni kuki tōne laki whare, si tamai o eiki koe ni, si whura watu koe ngā ka whenga e nganga e tau no fō, ngai, te hoko e whakamaki ni kia. Whakata, koe te whahalaonga te whahana, tau ilo koe pure mao ni on te ea whua. Nea kou tau sio ki ai, koe ke tau ilo, ua whai te tau whai wha maa hoko ni ako ilo. Tala mai ulau se koni pe whakatomana, tangata kai haka uka ni au sio palataisi. Koe wholofolo ena whanau. Koe mo oni te tai palatai. Mana kui au koe ngā koe mo oni tai palatai. Koe koe ngā taanga ni tau whono maa. Tala mai si su uhinga tau kau ke wata kai te ai. Au te ai pure anga la ākaha te tau te hoki. Te tau ke iloa. Koe rea te vita na ni whai ke ni kau tamā eitu ni kau kau nā. Loto Palacio Siusarema. Koe hā koe toi tuku ai. Ke tau mawha i ho te vire ilo. Mahino ko mālo loe whoha. Tanga te te whai ke whoki mai. Tau kai ku tau tōru te tau laki te moina. Ke pure anu ku teu mai ke tau tōru. E me tau loto. Mau wamaloa eki. Sihova, tala mai a Fiona, koe nofuanga ngahi tō tangata. E te e whatupo e mo ngā whanua pa mo māmani hono kātoa. Mā u tai ngata ko koe pe ai o tua. E kai koe a Fiona, o tua e whatupu, koe ārifa pe mo omeka. Ka mata anga, mo ngata anga mea hono kotoa he universu mo iai. O hanga ki o a Fio, mau ilo, koe a Fiona, koe ia tauhi o isleri, o kai ture mohe pe mohe. E kai koe a Fiona, koe tauhi o kai ke whaiha masiwa. Ka mai koe tauhi o kai kai ata wheto o ake mo wheliri waki. E kai koe tauhi o whai peme taimi ke whai ki hau ki tāniti. O hanga te hoa koe ni si hova, ki o a Fio.
Maulau pe whaingata e ngai ahkoe. Ka mōni, o kai muhato e mea a whakanonga ki he whare mamahi ka koe lotu le rei ho alo pere ko si su kalaisi. Ka mai ku hangi halolo ko liringi e nonga mo whaingata ko mawhafta e ki hoko mai e tutuuni maa neone awhiona koe. O mau talamai ke mawhawhetai o whatatau ke he pētere ke o tatau e whaingata pe whaingofua. Ko mau tala ke mawhawhetai. Siova, ke mau whawheta he whaingata. Mau whawheta he hoko mai. Hoia e lotu me mau tautapa, ke te whalahi e mau tui, te whalahi e mau iwi, o miha keresi, whiunga, ke mau taritu a ke whaingata a koe. Mōne wholofola ko ke te whakroa a ke mau tolu he pongpongini. Tala mai, o ke api te ke alo teu, te ke te whoki mau a ke mau tolu ki ai. Kane pehe he kai ke tala, e whawheta e ke e ako naki. Ke mau ilo e whanonga anga koe ni koe nofo a wholau pe. Tala mai, o koe kai ko mau api eni. Koe mau nofo koe ni koe nofo nunu ko hete. Mau hanga atu si hova. O taritari ke api o koe tala mai te ke toi awea ke mau tolu ki ai. Whawhetai e ke hoa koe ni. Malo, malo pesi o mātou ai whakai. Koe api koe ni. Tā poa kai tata eiki, ka peke whine eiki. Ka peke whamiri, mukunau tolu o ku tau tonu. Ki ai, e hoko mai ho ui maa mu maa ni oni koe. Koe maulo tue ke tau kau whataha pepa mo lau maari a whiona, whatatau ko ako na e whaika te ki mau tolu. Kau mo a whiona, koe lava anga mau whatongia. Māwae mo a whio, kai ka mea lau. Mau whamore more eiki. Ka nea hatai ko mau hanu, ke te mau launga i he whainga hoko koe. Eiki, koe anga peho mau kakana. Ka koe mau ilo mo whamapau i a whiona, me he kamata anga ki he ngata anga, o kei tu ma o pehe mau tui. Amor mula ta tai mi fa to no be vai mau tui ko mau lot e ki ala ma puke puke mau to ke tau vai ke ka si tama e ki ko na si tama e ki ko ke ui e ko ke hoko atu e ke pure anga afio ko mau lot ke afio proclama fa ke he ka ko ke omi a ko ni ki si tama e ko mau lot ui si ho fa la mana tula ke ta tau ke mo se mau vai mau me ko mau mala va ke omi ko mau tu ha ke mau fa fita e ko afio o hanga atu koe nei whahu koe ulumotu a. Koe nau tolu ko toa mau kauwha taha e ki tuke pau i nasta tau he keresi mo ofa e ahena. Nā ngālo he maulotu e si o e potungao e mia e toke tā fotu si ahi. Ta te ke kau tokoni. Mo ki mau tolu ko toa si kau ngāo e o mau ngāo e me potungao e mia. Si ho vai al ofa. Mau kau mai a hon koe ni koe fie kauwha taha. Koe ongo he pote taha wonka toa ka te ki mau tolu. Mau lotu ke mau ke inasi ofa e ahena. Tā poa ki mai si hova, ai lotu me hu hake hua koni toke whamonu ia. Koe mau lotu e me mau hu ia klaisko alo kako mau whamui. ke kita fa family ko po ni ko ni mangya fa ko mami na imi ke ta ni
Kalistiane oua e loto si. Leo mo mo ua e fu mamahini. Tau i o loto lahi tuku o ilifia. Kei sātai pea sātai te ekiliwai. Mau ilangi, si ata pale tua, ke ta whalalai, tai tau ke ta hanu, ke ta whakatua kovi, e i kai tō hamanu, tai tene awhio. O ana ki tawa, o tō mau ilangi, si mau, tau e ngoe anga, mate a whahamanu, mole a whalala anga, ko au te uloto lahi, ko au te uwhiwhia, kei sātai pia sātai, te kiliwai. Mautolo no katoa o na hiri, kai pai peo tai mata. Lo mo e pekia. Mo kei toka mo e kawha i pare tōria. Tap mo e whahu. Patap mo i tangata i pai whekau. Te awa te Tongatapu ke e minista o Potunga aue. Ka maa to whawaha. Te CEO. Au to kontare kita, ka maa e fofonga. O Potunga aue ngau e whakaro whanua. Rā whaitua. Tuke wapo atu e whatongia. Au kito. Ai uni me ai au tokanga ki ai motuani. Ke hapai a te whakamahalo. Moe hounga ia. O mou mea mai moe lotu lelei ai o tua. Ke whai ake whakanonga. Tai ni whainga tā koe. Mahalo whakawhitai, whakalangi, mo whakahiki.
Ave ke langi tua te au mo langi tai tai a. Ya ke hamulere. Ai so te aga mo no ka winga. Te tala ki fato ia ya hon. Au wow tatau. Whakapita. E amai CEO. E puke whainga maari e koen ke whamalola i atu. Aho le ongo mai e whainga tā koen. Mau punou pe tēni ti hui ake loi mata. Whaka ānau ake aho pe henu. Pe lava nai pe ikai. Papai atu e motu ane whamalo. Mi e tamai mo whae. Tau mai pe teri ake. Kawa fusi mo e kāenga me toanga e ofa. Ai whakamalo lo to honga. Ke ngā au e wawe mo mahu inga. Kebe. Ke omi fofonga koeni. Ke mau mamata ki ai. Moni o whakahanu. Tau mai ni ko siu ki tua Tonga ka toi riu mai. Ko whakafofonga te whakamalo lahi ke potu ngā aue. Tau whaka. Malo e ngā aue la. Ko iwieni o ki motua. Ko tua wana ieni e ne wholau. E polo kalama e potu ngā aue. O malu e ki whamiri. O mo o wha. O mo au fuato. Ko ui koe poha koe. Mo toi mea mai hea on. Ke whakafonga mai e minista ka maa pureanga ni apio. Ke konga i. Ke motuani ka au maa semis motu pou. Tawange peke mo mau iwi. Wa more at. La whaitua. Whenga pe motuani ko hui ko taimi ko tūtūni. E potu ngā we. Ko ki houa pe ua. E au mai kia e whamiri. Ko toa o mau lotu. Mo e mau honga ia. Whakawhetai ke o tua. Malo e ngā we la. Malo o mo ofa. Ko whai mai ke ki whamiri koe ni o kau ai ki motu. O muhi ngā e tau i heni hea oni. Ang te ka muka meat. Whatongia ko tuk whalala atu. Tēne awhio ko hui koe langa whunua whai. Te koe anga tupo mo hui. Ki leu maranga ka te tawa. Bofte doa kawa. Mamalo at. Malo mua e taritari fu ai e. Tupo bongi koe ni. Malo mua e mau whainga maari e. Toko wha. Ke kau ngā ue. Pai a hata whamiri. E pongi koe. Baftu tua kawa. E maari e koe. Ko whanauta mai. Esi kono pauta mea. Tai mpolau. E te ke pure pe koe. Tai me whai ai mpolau. Moni be baftu tua kawa. Kua toe. Tutunai. Tutuanga kawa. Te fua ai hawa wanga. Tala e whanua. Malo e mau whinga maari. Ka wai halaka uhala. Tala noa aola ia e. Ki whanakawa. Rewe e malanga tatawat. Ka te kia e mo. Te mai si o. Mau mo tō tau ngāu.
Hiko. Hiko, ya kupai. Oh, ya.
Masami, papa, puin masami Hiko Lynch. Hiko fangalok na taungan. Fay ko puin masami. Hiko ko falayan ko.
Hiko!
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Kau
kalau. Lea ke kalau we ko ko ha we ka ke hola ko ke te mana batai alho ala mana batai alho lo Lea ke kalimu, pai e mea kotoa pe, pai e ngawe kotoa pe, ikoleka, lea hake, ikoleka e, ikoleka paka malo hake, malo hake iko ke family, ikoleka ke imanai, o imanai ikoleka na fai talitali api ke hau ke fai mari, ikoleka, o e awe ko ke alko ia, we wako. Igoleka, fue malo hake hiko, malo hake igoleka. Awe, pero no haga esta emoción conmigo, y esta hablaba emoción no mata. Igoleka, le amai mua. Lea mai pe ko ka mahana atu ko hore o ka ke toki a. Oi, gora ka ke lava. Igole ka le ka igola. Le ka igola ko le hau lo. Tolo ave ka ke o ilo ka fufu pe. Awe igole ka. Igole ka. Le mai igole ka. Igoleka le maya, cheque algo, bueno,
para ni se tau ni se tau. Mana tu dia mai dia tahu apa ni kena fat dulu. Mau apa gitu ah. Kau itu kan tu.
When you get what I'm saying, I was going to have to switch, yeah.
Watapu ki o tua mafi kuni a fio i o tau loto ngā. Watapu ki potu Tongatapu. Watapu ki a kapukawa pe moho weiki. Watapu ki kaitumua ki family. Watapu ki umotua. Watapu ki tangatai ki Palestine e siasi a fitu. Whatikau whanueli matai o maha alot. E whatapu atu ki ongo mātua o e te kia. Se misi ka mātu kou. Watapu atu ki CEO o e potu ngau e ngau e whalot whanua. Ka mā o kau ngau e. Watapu atu ki
o mo family o e pekia. O tapat ki he mahei sola mo e bulangi. O kau whataha i hoa whakaloa koini. Whatama wahe ni ki tamsiko Hiko Lynch. Matunga i e tau kau whataha i hoa koini. Whatulo watu mafi tutuanga kapu. Talangata e te kita o whai atu ki tuat. Paki u whamalmalu atu i e tala whatapu kakato. Whangai ki e pangai o e mamahi. Kata moko e whainga maari e koini. Whao atu e taitai ni lei. Ki lau maari ko tau tau kau whataha e hoa koini. Malo mua e lau maari. Te malo e rei e huik mo e kainga ko tau tau kau whataha. Ia honi. Koe whamalo atu ia koe toloi mo whiunu e ngahi whatongia. Oe aho. Koe malawa ki tau kau whataha i hoa koeni. Tau kau whataha i e whaapa whaasi. Ia Hiko Lynch. Ki mua pia whahekeheka ai whorau. Whatawangi ki e otua mafi. Keni hanga o noa tau tolo ni alo wha. Pea liringi mai ai ne keresi. Keni nofo ia ki tau tolo. I e hoa koeni. Tai tai lele e lau maari ko tau peu tau kau whataha i hoan. Tai tai lele e kau tau laik. Tau kau whataha. Whatawangi e otua mafi. Kini tāpu kina ki tau tolu e whio ianga koeni. Malo. Wholawhala himi ko whiri ke kamata akia e ou au malanga. A koe whalapapa whaosi. Moe whala tolahi kia te tau tolu i e hoa koeni. Te au ang fulu maua himi. Mau e te au owa. Mo katake o mea ki o lunga ke tau hiwa roa ki ai. Ko wholawhala pea si so mo sio mai kia te au. Te mo mauai ai mo ui o kuai ai mo ui i e akau, mo ui he mamata hanga ki kāreware, te kia mahu inga uhui e tau hia. Kia sisu, tō mai rewa ai no ngā. Ka tū mai ai ahi ahi, te uhanga peau ki he kolosi. Iha e kuhanga kia sisu, tō mai rewa ai no ngā. Ka tū mai ai ahi ahi, tau sio pe ki he kolosi, walala he tala o wha. E kai tō ha tokataha e mamata pe ki he kolosi. Tō sio pe ki he kolosi, walala he tala o wha.
me filala. O wha pe te pongo da pe ke kui au taki bua ai lo. Yo tua maf e mau tamai te ngata fiona. O koe a koe hautoka. E whakarewe rewa, moi a viu. Mi taimi ki tani. O koe me taha ku tau. E hiki hanga e whakamalo mo e whawhetai ki whawhio. E u maa ni oni. O u maa ni oni. O u maa ni oni a fiona. O koe o mau whatupu. Tako o e mea katoa pei koto whee mani. Pei maa mani e tolu whanua. O keke e rea ho mau tu. O kuosi a fio i e mea katoa pei. E ko koe pei a me talo mei mu. Pa e rolo tongani me whai peo lau i kuonga. I o koe uruaki koe moi ki mui. Koe kamataanga moi ngataanga. E ko koe ia koe arifa me koe o meka. Koe atua a ofa a fiona. E ko ho wha ia o tai whiri mana. E ta tau me ho ofa ki he tai maa jodi. Rabe monua i me ki mautolu i hoa koe. Koe whapita i anga i o maulau maa ie. E atua mau iro pau mau whamoni e hoa koe. E whaito tonu mai, o e tau he me tokanga mai a fiona. E tōngu ka moe whungati au whangatupu ka kohatangati. O mau whangamaro kati koe tamai i ngahi le rei ko toa pe. O ke hanga o whaitapina ke mau kou. O mau iro tamai, ai ofa a fiona. Ma whihaha ake ai hōkoe. O tōmu ia e mau moui, e mau whiha aki e whia. O mai moui rei i hōkoe. Mau hanga kati koe tamai, o koe ke tonu. Ka mau ngāu e mau laka. O ka mau whakawhea ngai, e lalo laa mau iai. Ke hou e shua mai, mea whinangaro rei mai a fiona kati ki mau tonu. E kaulo mutu uri aki mau tonu. Tai mai o alu mo foke e mau mui me te koe. Tai. E whawhita. O ho whaia. O mo whina ngalo. O wei de roto. E more hamo ui. A whatupu. A ku ke whina ngalo mai. Ki mau mau e mo ui ki rahi au. Mo whamalo kati koe na mai e ho koe. O toi whakatata i mai ki mau tolu. I maru sai wani. O mau heni o tua ke mau o hauko ai o wau mau i ka koe o wau whaos ka koe whakamawai me teo e whakaheka ai whulau a Hiko Lynch e o mau whakamalo kati koe tamai e ngai whainga maari e kotoa peo e mo ui na ki hanga o whaitapi na ki o tamai o iki. Ma whamalo ka te koe, i he tare ni, i he poto, ka moe iru, ka maa hiwi moe malo, na ki hanga whaita api na ki, kene moe. Ma whamalo lahi ka te koe. Ma whamalo ka te koe, i o whalao lawa na tūru. Neo na mau, whanonga ia mai, ai ngahi wahatai, ai alo nā maki. E koe ahori ulang maari, e alo maari. Lawai e mau whiwhia. O teo e whakaheke heka. E whakamawai ho. Tamai mau whamalo kati koe. Ingai le rei ko tope. E mau hiki ake mopongi. Mau korea hao lau maari e kene hifo mai. Kene omi hanoa mau whia maari. I he tātai ki ka maa e whine eiki.
ki hanga whaita ki nā ki hana manako. Ata mai o iki. O me hanonga ma whia maari. E tuku mo atua ke ona hoko. Ai kau whakoto. Pa mea de mau hanu ai pe de mau launga ka te koe. Ai tuku peke mau ke whakamalo ia peho kua wha. E ko koe, mea te koe a mea koe. Ka mai umau lotu ma wahe ka te koe. Ui ngā koe whahu ka mai umo tuau pe heke toi ma whamiri. E whaita api na mai nā koe. Ka mai umau lotu ma wahe pongpong koe. Mo hoa koe. Ngā koe tangata i pasteni. Ko sevani te a fiona. Ngā koe pōpuaki ma koe whorofono. Amraki ni hanga o onga ki matole pōpukiri. Uke ki hope o tua. Wa whakaroto lahi ma whakanonga pe ki mautolu. Pai tā wina maa ki mautolu he hope ni. Ngā he mea kato wina ke hu. Mo kawe roto i vaini. E whao roto pe a fiona. Ma kore katoa ni. Mo whaal ko sisu kalasi. Ka ko mau whamui. Amen. Ko kore whainga maari ko ni. Ke ufanga pepe ngahi Tongatapu. O kamata ki e Holonga. Kata mo ko e whainga maari ko ni ke umuaki. Kono lau atu magdautolo ngahi le soni. Ki e hoa ko ni. Ko tangata ko whanau i e whewhine. O kusipi ono ngahi aho. Pea whonu he mamahi. O kutupu hake ia o hange koe whisi a kau. Pea tuusi hifo. O kupuna whoki ia o hange koe ata. O kai kuma. E si hoa. O koe ho mau hufanga. Ki tō tangata kutoa pe. E te kai whatupu ai ngahi mo unga. Pe te kai ni ke ngahu e whanua mo mamani. Io. Taro me mua o a o taingata. O koe pe koe o tua. O kuke ririu e tangata ke au, pia ke pehe. Ta whoki, a ki motoro e whanau e tangata. E uta tau e ao, io ao e tau e afi. Mo e ane afi i ono hiri ane ia. Ta mo reo i he pō, o kuke awa ki nau tolu o hange koe awe e vai tawhe. O nau hange koe mohe, i he pōpongi o nga tautaru. Mo e mohu. O tupu hake. I pongpongi una ulau maui ui. Pe tupu hake. I e whiawhi. O tuusi foia. Pea mai. He ukosi atu ha mau ngahi aho. Kotoa pe i o hou hau. O mau whakaosi ha mau ngahi tau. Hange pe tala noa. O kulau. O ngahi aho ha mau tau. Pe tau e whiko furu. Pe ka mau e hoko ia. I hono malo hui ke walo furu. O no malo hui ko e ngau e mui mamahi. Ke o tuhusi, waweia, ke o mau puna atu. Ke pehe ho ako na kia ki mau tolu, ke mau lau o ngahi aho. Uhi ke mau whato ngai ho mau loto ki poto. E si hoa, ke whairo ke te au ngataanga, mono fuafua o ngahi aho. Pe koe haia, uhi ke o ilo, kono lahi o iku waiwai. Wakai ko ke ngauhi o ngai aho ke tatau mo afini ma be taha. Te koe ko mo ui o hange ko mea noa pe i o ao. Koe mo oni, koe tangata ko toa pe i ene tu mau, koe mātua ki wai ngaia. Koe mo oni, o aro ai tangata ko toa pe i hata loi. Koe mo oni, ko nao mamahi tai au. O kune tāna ke koroa, te o kikai tene ilo pe kuhai tene mau ia. Te ko eni, e si hoa, koe haa kou tatari ai, o ki ate koe pe, e ku amanaki ke rei. Whaapetai ki heo tua, mo i tamai au tau eiki ko si su kala i si. Ko i tamai ai ngahi alo ofa, mo i o tua o e whie maari e ko toa pe. Ai aku ne whaafie maari e i aki mau tolu i he mau mamahi ko toa pe. Ko i uhi ke mau whaafai ai ke whaafie maari e i aki nau tolu o mamahi ia. Aki ai whaafie maari e ko ia, ai au ku whaafie maari e i aki mau tolu e he o tua. He wikai whaafa maalo ki a te koe ai whai toka.
O wigai whawhakaongo le rei koe e mate. Ko ki nau tolo ku alu hifo ki he luo o wigai te nau wha amanaki ki he mooni. Ko e kakai mo ui, ko ia e whamalo ki a te koe, o ange ko ia o whai i he ahoni, e whahaho mooni e he tamai ki he whanau. O ngata iai ai whamamahi e he kauanga hawa, pia malolo iai a kauongo sia. O malolo whataha ai a kau pōpula, o wigai ke nau ongo iai a ere o e whamalo. O iai ai iki mo e lalahi pia tauata aina ai a tamaio eiki mei he ene eiki. He oku ilo e kakai mo ui te nau mati, ka oku ikai si ilo ha mea e he mate. Pea oku ikai te nau kei mau hato tongi, he kua ngalo aho nau whakamanatu. Pea koe nau o wha, mo e nau whehi a, mo e nau mehe ngā kua o sia. Pea oku ikai te nau kei mau ho nau tofa kanga, i e mea oku whai i he lalo laa o tai ngati. Ko ia kotoa peo ilo e honi maa ke whai, whai ia aki ai mālohi kotoa pe, he wikai ha ngā au e peha whirio i peha ilo, peha poto i he whai toka aia o kuke alu ki ai. Ka oku mate pea e tangata o wha au ke osi, io oku whanonga e tangata pea kofa a ia. O pehe oku tokoto hifo e tangata pea i kai toi tu, e i kai te nau a, pe tu meihe e nau mohe, ka e oua ke more ai ngāhilangi. Ka wau e mate ai tangata e toi mo ui ia, koe ngāhi aho kotoa pēku o kotofa kia te au, te utatari ai, ka ua ke hoko hoku ririu. Te ke ui, te utaria koe, e te ke hori ki he ngā ue, aho nima. He oko ilo o kumo ui aho kuhu i, pe tū ia i mamani i he aho whakamui. Pea ka osi hoku kiri pea mau hoku sino, ka te umamata i hoku kakano ki he otua, aia te umamata ki ai maaku. Pea i wakai ki ai a hoku mata, pea i kai hataha kehe, neongo ai auha a hoku ngahi kupui sino i a te au. Ka kuikai ko hoku loto ke moutai ilo e ka inga. Ko hiko ki nau tolu o kumohe, ke oa nā mou mamahi ia o hange koe ni ihi ke o kuikai hanau amanaki rerei. Pe ka pau oku nau tui nai pe kia sisu, pea toi tū hake, pea aku pehe ko ki nau tolu foki o kumohe ia sisu, e omia ki nau tolu whakataha moia e he otua. Te oku mautara ni kia te kumo tolu i he wholofola ai eiki, ko ki tau tolu o kumo ui pea toe i he hoko mai ai eiki, e kai te tau mua i e te nau tolu o kumohe. Koe hui he aluhi fua eiki me he langi i he mawawa, mo e reo e angelo lahi, mo e mea rea ai o tua pea koe pekia i a kalaisi e to mua tu. Pea ko ki nau tolu ku mo ui mo toe, e tō hake whakataha mo ki nau tolu i he ngahi ao, ke whawhetau laki ki he eiki i he ata, pea pehe te tau i he eiki o taengata. Kai pehe nai e ha tokotaha, e whewhe hono whokotuu o e mate. Pea i he sino whe te nau hau ai, koe vare koe. Koe aku ke tūtui o kui kai whakaake ia. O ka pau o kui kai ke mate. Pea koe mea koe ia o kui ke tūtui, o kui kai te ke tūtui, ai sino koe ia e tupu. Ka koe fo i te ngai a kau pe. Koe wite nai, pe koe fo i te ngai a kau ke. Ka oku foaki kai e o tua hono sino, ko ene whai te riha pe ia. Pea ki he tenga takitaha hono sino o ona. Pea aku iai fo ke ngahi sino whakarangi, mo ngahi sino whakamama. Ka aku taha pea nau e whakarangi, pea koe whakamama aku taha ke heia. He aku iai nau e taha o i raa, mo nau e taha o i mahina, mo nau e taha o i ngahi whetuu. He aku whai kehe i he nau ai whetuu e taha, ki he whetuu e taha. Pea aku pea e toi tuu ai mate, o ku tūtū ia i he au auha, o whotu hake ia i he tae wha au auha. O ku tūtū ia i he whakarieria, o ku whakatū ia mo e nau. O ku tūtū ia i he vai, o ku whakatū ia i he mālohi. O ku tūtū ia koe sino whakakakano, o ku whakatū ia koe sino whakalau mārie. O wai ai sino whakakakano, te wai mo sino whakalau mārie. Karuaki tangata, o mei he kere, o ku kere ia. O na ua o e tangata,
koe eiki mehe langi. Whainga maari e ni ke whamiri, ke whahoka tuai ai te o ka lafi o i pekia. Sai ka tai mai ke lawa e pio kalafi o Hiko Lynch. Ko Hiko Lynch, nei tupu ia ia wangu mātua. Ko se Misi Lynch, pia motu Pou Lynch. Nei whanau i a Hiko, i a hawalu, o e pele tahi vehiwa walu. Ko Hiko, ko whika ni maia, i e whanau e toko fitu a se Misi Lynch, pia motu Pou Lynch. Ko lai taha, ko Martin Lynch. Ai au kei kawea he loka ko he tōrau mai koe mei muri i tanoa. Ko whika wa, ko Thomas Lynch, o ki Nusila ia mono ki whamiri. Ko whika tōru, ko ki whine mo tuania, ai au whahoa a tōru tongani. Ko hele nāwani via ho ki ngoa. Pea koe hoko, alosi mani liu. Pea koe hoko, ai pekia, ai au tau whakataha ai he ahoni. Hoko ai a Daniela Lynch, pea sisi taha ko Vanilla Lynch. Nai ako a Hiko he lau tohi pure ana Holonga, pea hoko atu ki he korisi piula, pea whai ai hono baptaiso ki he Seventh-day Adventist Church. Koe ki tamasi ngā haue mālohi, mo anga whakatoa ki lalo, mo e ofa ia tek mautonu. Kotoa. He nai piri ke me wholau, i ngā ue he tori, koe a kau ki Nusila. O kei sipe, ko tai koe a koe kei tau taha hiwa ia a Hiko. Koe si ala Hiko pai whenga koe ni, koe ui, koe mau masiwa, o a wai o more ai ene mo ui, he whenga, nane whai i Nusila. Koe tamasi ne mo ui lotu, mo tokanga ki he whakuki porokarama a siasi o whakahoko. Pea koe tamasi ne ofa, pipiki he mau whae, he nai ngā ue mate pe, ke whai, hono tau i e mau wongo mātua, o tuu ai ki whare, o mau ki ai e mau wongo mātua. Ko Hiko, nai kau mea, mo ki tāhine me wholaha ko naa. Ko naa nau, pea nai ofa Hiko he ki kau nanga ko ni nai whai e na palani, whakafupu ke na mari, ka kaui ko sia Hiko ke tuunga mau iai, na awa ia Hiko toloi e ngahi palani ka awa Hiko whai e whenga, ke whakahako no tau e mau o mātua. Hiko leka, ko whaka malo atu, ho tau ko whai ke tau o mātua. Kai pehe ke te mau tolpo ko uhi, ko maf o wha. Maloloa ko ke hela, he whai o tau whatongi no kotoa. Mo tau hi e tau o mātua, he kai pehe ke ngalo ko e haa, ma opalai atu, hoko atua, ho whakawheau ki o tau hau, hoi a te mau. Taha e whatogia na e manapu kia Hiko reka. I e ne kau mai ki siasi. Ko ngawa aki hono reo. I tala ke langinangi a tau eki. Pea i hoa ko ni wai ki kau hiwa mamahi. Na whahoka pea hiwa. Walanginangi a tau eki. I e whapapa whaosi. I e poha koe. Whawhekau hiwa. O mai a tau hiwa mamahi.
see you smiling every day, looking back at me. Like nothing ever changed. I swear I heard you call my name, but in reality, just a picture even. What if I did without you? When there was so much left for us to do, how could I end it all? If I could make heaven wait, I'd find a way to ask God if He had made some mistake, if He'd save the wings for another day. If only I could make heaven wait. All your clothes are hanging up, not a thing's been touched. I left it all the same. I wish I could pass me right and go back in time just to see your face again, 'cause I'm missing you, I need you. I'm so alone without you here with me. You are the reason that I breathe. If I could make heaven wait, I'd find a way to ask God if He had made some mistake, if He'd save the wings for another day. If only I could make heaven wait. Every night I search for stars in the sky, 'cause there was trade in my life for a chance to say goodbye. If I could make heaven wait, I'd find a way to ask God if He had made some mistake, if He'd save the wings for another day. If I could make heaven wait, I'd find a way to ask God if He had made some mistake, if He'd save the wings for another day. If I could make heaven wait, I'd find a way to ask God if He had made some mistake, if He'd save the wings for another day. If only I could make heaven wait. Kore ke u whatulau behe ki loto da tau de mo e wuniwalu o taimi de mo i tani a fio ke mihe kilukilua ka ku Emmanuel amano kakai i he pongbongoi tapu ki a kapkava whanau de mo e whamapuna ho eiki o mea heni i he pongbongi tau i kai lawe iati. Tawatu ki a mafi tutu ana kawa. Tau maa kawa fusi. Amsia ya te mo i whare a mata kure te muha tau i whanua. Tapu ki e kau takalot. Ko i kau e whanua tau maa e hawhakaurunga Tonga. Tro atu ki he kaitumua ki o whamiri, ai o pe i tau mua, whalanglangi, o i pekia i e hoa koe ni. Tawa ki u poto e o whamiri, tau kau whadaheni, tapu ki he o matua e pekia, tamai, e moe whae, tau kau whadaheni,
Au mai whare o e mamahi. Tabatu ki he tamai eik. E pai hono whare tōria e hoa koeni. O tūngai e tau kaukataha. Hiko Lynch. Tau kaukataha i he pongpongini. Te pēki he o pē, nau tolu kotoa pē o mea mai ki e programa o e hoa koeni. Tau kore pe mua ke u hiri whatongi atu i e talaka kata. O e whanua pe mai lotu. E tā mōku e whainga maari e. Ke o mai ha talanoa nou o whelawei e moi mahu inga o e tō tau i hoa koeni. Ulau e whainga maari e koe monu ke moi tāpu aki. E hoa koeni ko whie whawhonga. Ai whaifkau. Au mai e kainga lotu e siasi a whitu. Ai whie kaunga mama. E mo e whare kotoa e mamahi. E hoa koeni. Ko hiko e peau tupu kosa. Ua hoko. I hoto whare o e whamiri. E lawe ai e siasi. I ato e pōwaki ki kaunga mamahi. E mo e talamanu. Hiriange ai whainga taa. O matai koloa mahu inga. E teu e tau mo ui, tau hui koe pureanga o tua. E whakaukau ko whie tānoa ki ai e hoa koeni. Mā whana i he lawe o e pui toa ki e whakaukau o e mo ui ai ki tamasii. Ko e tau hingoa. Ki he takilotu e siasi i Holongani. Ia hiko whungawaka. Nāne omia e whare māma koeni e whakatū he koloni. E o whanongo ki he historia e mo e pui tua e mo uia e tamai eiki koeni. Leo e ne CCE ka nāne roto aki e ngāu e whilau ke tōni e mo uia e whamiri koeni o au mai ki ahona. Pei ke ngātai nāne mo uia ki pē ai ngāhi whatongia mo whangi pōkalama ai potunga e talavou au mai kai ngaloto e siasi nāne kaua te ki ai kau hi koe mahuinga e ne tui mo ne whawa ki he otua ange ko ia tau whanongo ki ai i e hoa koeni. Te honi kune ta tau mai i e whamiri. Te hange tau whakaukau i e tau mai ai tamai eiki o ku keisi. O tonga e taimi o e whenga e mo e tonaki whai mai whamiri koeni une ta tau mai i e whamiri. O whelare begi e kawenga mawinga o e pombongini e whageka ke wholau o ku whama opo e kres. O ku whama opo e kres ai moui i he māma tau iai. Kaulale mua ki he talanoa e tangata poto i he toi koia tangata malanga. E mo e wahe koia hono fitu. O wele e tangata poto ni hanga o mai e veskulu a kipe. Neongo ni hanga talamai. Koe hingoa kuongongo lelei o mahulu atuia i e ngahi mea namukakala o e mouini. Mahulu atuia i he kaloni. Kakoe konga ki muia e veskulu a kipe une pehe. Saiange aho mate. He aho koia hoto whanaui. Leleange aho mate. He aho koia hoto whanaui. Pero tānoa e tangata poto wen hanga talamai. He vesono wa.
o aunga lahi ange, ai alu ke whare koe a ku tanglau lau, e alu ke whare o kai kātoanga, lea mai e tangata poto, pēn hanga, o furihi anga e whakakaukau, he tuunga e tangata i ahon, pēn au whakaukau, ko haia, e saia ke alu ke whare o tanglau lau, kai tuku a kātoanga kai, koe mea ia ku anaua kia ia e tangata ke kawatia. Kai tala he tangata poto i kai, sayanga au ke whare o tanglau lau. Te kai ngata i he ves koe hana tolu, unehanga tala mai, le lei lahi, ai mamahi i he kata. Le lei lahi ange ai mamahi i he kata. Te kai ngata i, unehanga o tala mai, he ves koe hana wha, o he whare o mamahi, ai loto koe ai poto. Pero whakaukau ki he wale kawengani unehanga tala mai, whamao popo e kres, ai whanonga e tangata i he mamau tau i ai. He umahina mega le tau tolu he tala, ai tangata poto e hoa koe nima ne tala mai, e sayanga me aho mate, he aho koe hoto whanaui. Te au whai e whehui koe ni, koe haha uhinga, e sayanga e aho mate, he aho koe au whanau i ai, ai tangata ki he mama koe ni. Me tala koe koe whakaukau, ai tangata poto ni hanga tala mai, koe aho koe ai whanau i ai tangata. O hane ia, hawaka o tuange hono maia, te mei waf, ai tanga maia, hane ia hawaka o tuange, ke le whalau ai maha whalau, ke hele peheu, ke keike mahino ki ai, koe haa tuunga, e iei le whalau, koe haa tuunga, e whetawaki moia, i e whanonga, koe haa whahinga peau, e whehangai moia, i e whanonga anga, o e waka koe. Te wlea mai ke tangata poto, ta taundo peia, te moha taha ko whrau i mai ke mama koe. Te kei ke tau ilo, ai ngahe whaina taa, te moe paumarema, te tau whehanganai moia, i he waha whalau. Ka koe mea sai ai, ai aho mate, wlea ke tangata poto ni tāmai, o hangei hawaka, o noo ki taulanga. Penhanga tamai, kuos ai fisina wa, kuos ai whaingata, kuos ai pāpare maia, oi whanonga koe ni, koe waka ni ko noo ki taula. Te tāne nei, te tānoa ki ai tangata poto, na langi mamao be e iai ngai aho beheni, e whanonga e whahinga koe ai tangata. Te kodui ku ke o sanga o lawe, ai uhinga me moe whakaukau o kulea mai kia e tangata poto. Koe tau whanonga i he mama koe ni, hei kai ke hao hawa. Koe tau whanonga, ke tau whetauaki moe mahaki u whakatapu. Ke tau whetauaki moe ngahi whakautua, ne kai ke tau tua merie pe amanaki ki ai. Ahon, o toma i a COVID-19, ki mamane ufi a kolope, na iai katahana i noko, o tua merie mo amanaki ki ai, pe tari ai i kai. E pa hina na lea kia tangata poto, aho koe, poto whanaui, koe aho mea o e whaingata, o ewa i mea ke taimi, o noa e waka koe ni ki tauranga, pia ne tāmai ko osko lama. Ai ngā ue pe moe whatangia i he mama o tau i ai. Whakauau mahuina, o hana he tangata poto o mai, ke tau wakai ki ai e hoa koe ni. Os, kai ke toi whalaua, e waka koe ni ai whanonga, he kune noo ki taulanga. Ko taulanga, o mahino be, koe potu e nonga mo i whia maari. Koe potu ia ku noo ki ai waka koe ni koe taulanga u. O ki kai ke toi whai, haho haa i e whanonga, kai ke toi whetaulaki, mo i whisinau ai whanonga, te mo i palmarema, mo i whaingata, o i waha whalau. O noo ki taulanga. Ai waka o tangata i he ne wholau. Ka tāne nei ke lea mai, ai
Pedira ko sio be. Lau be re son ko ni wa no ful ma fa. Na me ves ula ki baneta mai. Ko tangata ko do be fanau he fefine o si be hono ngai aho. Pe fonu ya I mama. Le mama he ko ni ku hinga. Ke fai ngata ke ngai trouble. Ke ngai pavarema. O fe hangai ko mo fononga tangata I mama ko ni baneta mai. Tangata ko do be fanau he fefine. O si be hono hi aho. Pe fonu he mama. E ia he pavarema. O fono ngā te se tau laki mo e mama koe. Ta koutui a honi tau toke te mo oi. Koe tufakana ia e tangata I he mama koe. Koe ana ia e tau fono ngā I he mama koe ni. O mate tangata ko toa be whanau I he mama koe. Tangata ko toa be ko whanau I he mama koe ni. E iai be aho I mālolo. Ka koe whawhetai ana e tau mō ui. O mate uki kai koe ngata ana ai. Koe whanau popo pēia e mō ui. Kaui kai koe ngata ana ia. Nā lea kia ia Jesu Christ. E iai me aho te koe whoki mai. Ia tānoa mai e toi a whaha. Wahe o wholo me mai ves. E ono e monu ia ki nau tau toa pē. E kawa te waka tu. Koe hāno I ngā. E tala mai e manuia agi nau tolu kau he wakto tu he kai ke nau lawe. Kai ke nau lawe he mate a ngaua o tala noa kia e wholofoa. Tako duiwa e tahaia o e tāpuaki mahino e tau tolu ta koe mate kai ke ngata ngai. Ngata tau whanunga kau I kai ngatai e amanaki o I kai ngatai ai toka ia amanaki e tangata. Te mai ngaua nane whai, pe kau te herewa, ia aho e utu ai. Koe ke utu e aho e mate. E utu e aho koe e toitu. Koe au rea ki ai, e lawe koe e tohi koe a. Whahawa fulma whawe sta dolu tal mai. Pene o hoi e leo me hewa niu pehe mai to. Manu ia tau me hene pekia o pekia I heiki. Koe hiu tal mai de nau mat. Malo me na ngahi ngawe kai mui ara bene ngawe I horo tua. Te tamane whahawa hawa ne moi ves kai e tahawa. Wa kai mo hawawe pe te oto e totongi whara tau e tangata te moi ne ngawe he mama koe. Whamaa bobo e keres ai mo ui e tangata o whanonga he mama koe. He kohui koe kresi ai o tua. Koe mea vei tau mo ui ai. O kai ke mo ui e tangata he ne ngau ele lei. O kai ke mo ui e tangata he mea koe lawa whai. Koe marawa pehe aho ke a. Koe kresi atapea ai o tua. Le whawheta he iai ha mea pehe. Ke iai ha kresi pehe. Ke tau lawe e ta tau e mea wa haa tunga tangata. Kau tau moi me ahoni. Kau hui koe kresia e wantua. Koe tala noa e whakau kau koe ni. O ne tala mai e iai me ah. E whoki mai o tua. Ke ta tongi whara tau ki ngā ue e tangata. Tala mo e. Nā ne whaifau tu mauku. Nā ne loto la. Pea loto toa. Keri atu mo ui te ao whenga kau hi. Koe tamai me moe whae, pe moe whamiri. Tokoni, I whangatoko ua pe moe whangatoko whawhiri. Ta tau e be, pe koe hae tūnga kui ai. Ahoni kune ta tau mai, ke whamiri, pe ne ta mai, mami mo teki. Ngata ngai, pe whai whatau. Se mismo tu bo. Ngat ana. Ke whai whatau. Ka ko hangau ele lei. Ko kurea kia e whalwhala. O ni talamai. Ko ngau ele lei. He kai ke more ta au. Klange paula I Korinto.
Ia lakori to, mai tahni mawes ni mangfu mawalu kainga, mo tuma o beo ta ngaue. O mo ngaue ke eiki, he kai ke more ta. Nana hima be, whamore ki be hanu ki tareni, na whaina sia ke he otua, ke whai be haki ngaue mai otua. Ia hon, hongo mai malolo e tamai eiki koe. Hawha maa popo ai tangata. Utau heni, ke wha maa popo ai keresi. Pe luke wahu full mātoro, na lea e tangata kaiha kau be me funga kolosi. Sisu, ka hoko ke pure ngā pere mana tuia. Ia whanduku, mai mo ui e tangata koe ni, ko wha maa popo be he keresia. Te tai paradise, te mo koe e aho. Aho e ni, wongo mai lea bostolo o paula, o tau e tau lere. Aho e lua lava, o osi, te eko mai lea me fonga kūsi, o osi ko lava, tonu mo uia mama. O bea e tau manu, e mo e whatawangi. E tāru ena e kea e whamiri koeni. E mo e tua ki whale lei. Ia aho e whoki mai e ki. E koe tau mo ui o whamaa boku be he keresia e watua. Me vea, e tau lama Hawaii. I he mo ui tānata. Kai ke aha taha. I he ne ngāwe le lei. I ne whaton hia. E koe tau tuipe mo whlaa. I he keresia e otua. E ne hanga tataki. E ne tōni ke tau inasi he moki. E ko duiwe whakau kau e mahuinga e whamiri. E hoa koe ni. Tuku be mua ke tau piki tai. I he kolosi. Tuku be mua ke tau piki tai. I he tāwhai otua. E toka e amanaki e iairea. E toi whaia e whero aki. I he pureanga. O teu teu he otua. Mā ki tau tolu. Tau mai tamai eiki. O uhinga e tau kauwhataha i hoa koe. I he keresia e otua. E nehanga o toni. Ke tau toe whiro aki. E aha tene whoki mai he māma koe ni. Amen. Kolkola imi e tau te hiwai, whaasea ke uau malanga. Te hui koe whaapapa ki e pekia. Nua mea o tingo kuru mātolu himi, ua pitolu himi. Maue mukata ka mea ke unga ke tau hiwa whaasea i. O ka onga mai a mea rea osi a ngā we. Te mawhoa ea ta oe aho. Te tok tāna ke a kau hao ki e rangi. Te ka whae e ui i rangi te ui ai. O ka whae e uhi ngoa te ui ai. O ka whae e uhi ngoa te ui ai. O ka whae e uhi ngoa. O ka whae e uhi ngoa te ui ai. O ka onga mai a me o wea o si ai na we. Pongi
si. Te ngau e pe ma si su aki ai i kotoa. O tala ki mamani ene o pā. Te ka osi ai mo wini o kutau i kuna. Kau he toi tuu o tari fia fia. Te ngau te ma si su aki ai i kotoa. Patua maf maf. A niu pe a wharewerewa. Ai pure a hoa fio i mama mau iai. A Fiona e moho whaitu tūni e universi koeni o kutai mahapure. I hoa koeni o mau whawhita. Mo whamalo i whakakoloa e a Fiona. O whai mai whamiri ko mai siaska o mai whanua. Neonga koe mau kau whataha koe te tau mai. Kai kau ngā pirikimi. Kai whawhetai o mauro tō toka i amnak le lei. Koe hiri koe talabe a hoa fio. E iai aho te ke whoki mai ki māma koe. Te whoki mai ki kau kuna e mo ui. Mau hangatu e aho koe, a whetau alo, ai tāpuak mai ai si lo te whare o e tamai o iti. Tamai me moe whae kau mai whanau, koe tā wong, tōke nau puka puka a fufula, i he talau whae hoa whio, o hi he mauinga, e teo iai ai mou i ko hiko i tāniki. Whai nā kena ku mau tolu whawhai tui tui o mau kau whataha i hoa koe. E mau whamapa whaos i a Hiko Lynch. Mau whamalo atu ha mou i pehe. O ina sia i e whamiri me mai sias kau mai whanua. E hoko pe kai whakakloa i hoa koe. Whai tā kena. Ai tā katoa pe me mai i hoa koe. Mai toenga ngai whatongia. I whaiheka e ne whalau maulotua be i ke ita taki be alo maria maani o ne a Fiona. Kaua ape moku mau tolu i a Sisu Christ ko alo ka kumau whama ui. E men mo ke tāpua ke atua ke tamai o whalahe alo ko Sisu Christ mo e whio e lau maria maani o ni. Te toko e moku mau tolu o nahiri ka whaike o tangata. Amen.
Tali perché Io Sabe, you want to put the legs down? Oh,哎呦，就一肥房嘛，我养了。现在那咯，那你别肥，肥别肥。
You're slow, baby. No, da. Ovvero come magari olvio.
Mi parking pe nga kaman. Mua panong panong kia panong oke jalo jalo jadi dia mau gitu halu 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 panong mai Final, kita cetok o cetak umum ni anak alu bilot. Eka foto o he anu re tak lalu. Tong tai mini. Bau
Iya. Matulo atu. Matapu ki e atua maf maf.
Uni valo o taimi. Patapu atu ki a kapkava me mo eiku. Patapu mamahe ki e kaumuaki e whanonga anga koini. Au tā koto i e kere kere ko whia kai a whia. Patapu atu ki e utpoto e whāpiri. Patapu atu ki e pahu. Kore pe mua ke u whamanmanu atu i e tala whatapu pakato. Kamata akia e o wau e pongpong koini. I tau whapapa mawahe pe amo e tamai o eiki koini. A tā mō koe whainga maari e koini ke whawatu ai taitari ki a te kōtolu. Taitari rere ki mōtolu ki e konga whaos. E o wau ka koe whapapa whaasi ki e poha tongane mo e toko ua. Ka koe kaunga whanonga pirikimi e mamani tau iai. Kone tatau mai whanonga anga koini. Wei, taitari rere ki e lau maari e koto tau kau pata e hoa koini. Maro. Hiwa mai ono ko kulu maari mai ni. Taki ai ki. Pela ta tre kai be si me tau kilo mai ai. Oi ko mo ke tau kilo. Alu au mo si supe mui ai o kai to he. Ele frao piau. Taki ala to ton. Ele taki kau mui. No ai pa mo ei. Ele puke kamu lima. Eu tapa kola. Eu aruang mo se supe. Mui ai ai kai to he. Katoha ke awiri, sisu peho tataki. Neongo katoha mataki, o sisu peho tataki. Katoha ke awiri, sisu peho tataki. Kau peha e hoko mai, ko uri mai whainga taa, tene topa pe ai hala. Eu kola, ja te au pia, kau peha e hoko mai, ko uri mai whainga taa, tene topa pe ai hala. Wakai o ko whakahaha mea fufu ki a te mou tolu. E kai te tau mohe koto ape, ka te tau iliu koto ape. I whakafoku wha i he kemo e matu. I e pā whakamui o e mea rea. Koe hui e pā mai ia, mea e whotu hake ai ai mate o tae wha au au.
Ia i liu ai a tau tolu. E kua pau ke ai e he au au hani ai tae wha au au ha. Ia ke ai e he mateni ai tae matei. Ko ia viaka osi hono ai e he au au hani ai tae wha au au ha. Moi ai e he mateni ai tae matei. E toki whamooni ai rea kua tohi. Kua wholohi fo ai matei e he malohi. Ka koe ni kua toi tua kalaisi me i he pekia. Ia kua hoko ia koe uraki fua ki tau tolu nai mohe. Koe mea i he tangata na iai ai mati. Ia e hoko ai tangata foki ai toi tua oi mati. Nai hange kua mate ko toa vei a atama ai pehe foki e mo ui ko toa vei a kalaisi. Kua pau be ke pule ia kai ua ke ne tuku a hono ngahi whiri ko toa be ki hono lalo mai. Koe whiri whaka mui e whaka auha koe mati. Ka ne uongo ia e reo mei he langi o ku pehe mai ki a te au tohi. O ku monu ia talu mei heni ai pekia o pekia i he ki. I o pehe ai lau maari e koe uhi ke nau malolo me he nau ngahi ngā wei. O au koe toi tuu moi mo ui. O ku pehe mai ki a te au oua e mana wahe. O au koe uluaki moi ki mui. O au ia au ku mo ui ka ne umati. Ia ko ia te au ai ki o he tesi moi mate. O mea i he whina ngalo ai eiki he ne alo o whalahi. Ke ave ai mo ui a tau Tongatahani. O tau o atu ai a hono sino kere kere. O e kere kere ki he kere kere. Mo efu ki he efu. Ke amanak le rei ke iroangi aki nau tolo pekia i he eiki te nau toi tuu ki he mo ui tai ngata. O pekia e kakai mao ni oni. Kau kikai ke tokanga ki ai he tangata. Ia ku ave ai kakai lotu mo ni. Kai kai ilo e hataha ku ave ai kakai mao ni oni. Mei he kobi. Ke tau whaosi. Ke tāpua ki mai e Sihova mo ne tau. Ke malama mai ai nau nau. Mo e fofonga o Sihova. Ke ne atu e ne nonga mo e ne fie maari e. Ki e whahu. O mātua kau mai o mo whamiri hono katoa. Oa nā hiki. Kai whai pe ia o tai ngati. E me. Ahí te pueden mirar lo que me da.
Univalu loto takau. Ta fumuka pukawa. No wei kio fonua. Ta motua kalau. Wa tau fonua.
Tapu mau tea. Ama wakau takakala. Koe whare matapure. Tapu mo whahu. A te whatapu mawahe. I tātai Palestini. Au maaha a whakaurunga Tonga. O mou alofate whatongia whakaheke heka. O e koloa koeni. Tāpu mo ofisa kolo. Mo i tātai whanua, mo te whinei whanua. Ma tāpu kia kawa pusi. Ai mai kāinga ko toa pē. O mea mai me tō anga o whā. E whakaeke e ka tau koloa koeni. Nai whakakoloa aki o mō manawa. O e koloa ai sias, mo lot. O e koloa ai whanua. Ta kou kore te uhu whanga. Ke tala whakatapu kakato e whanua mo lotu. Tai apo e whatongia koeni. Tulou, mo e hei lala puitahi. O kutoka i whehia kai afu. Tau maasi tau pekia kotoa pē. O nau mua mai, kio tau apini. Ai atu o kuwhatongia mo kawa fusi. Mo whaka maalo pe, mo whaka teka. E koe tau koloa pe ia. E paresia ni utakau mo e haa ai fia fia. Holonga. O kui a misi kau mātu bou. Kawa fusi. Ai mai kāinga kotoa peo kawa. Mo e ngā ahi po whonga awha kua mou mea mai. E whuka hau whaka historia koini. Lau ki mua ai a hau e whanua. O whakaike e kai whalau koini. Malo e mau kolore nei. E taimi whaingata a koini mo whenua i tina. Tau whaka more lahi atu. Ai motuani kau maa kawa fusi. A tō whatongia kui kai whiunga. Mo mea mai he honi. A ko hūwhanga atu e tūtūni ai puranga. Te ko mo COVID ka iwa. Pai pe whenga ia te whakaua we whatongia. A mahui ngā nge tau tarango kua. E tūtūni ai puranga. Ou ai motuani. A whakamaro e whiunga ke au tatau. O e whiunu ko mou toki. O hapai mai ari o mou opa. Tau me aho. Tai tō tau ai e koloa koini. O nofo hiko. I ono whare kere kere. Ia kou whakafoko ngā te whamaro. Wha more atu. E lava pe ahoni. O me atu hei. O e beki whatongia kawa fusi. O e mātu au tantari mai. O whakakakato tau whatongia a pong pong. Tatafi o tau mara e. E kai toi whai hamea. O ne lava pe ko ia, wha more. Taka mea atu whakakakato nu whatongia. Te ria aho kuongonga. Lerewa maranga kau tatawa. Atai. Roba di musuh. Atai.
Hey, tan hin. Ba mẹ bà. Ba cao. Này, không đi được. Con chưa mấy cái kia nữa, cái gì cái tết nữa rồi là. Tama sa istantan. Tôi quên nã lọc à?
Apa final? Apa final? Ito apa final?
Naleka. Nah, apa teko hong kuatala la pena ke ayo. Kana. Messi, aqui moa. Ay, tegi ayam saya pakai yang pakai hiko deh, bawang merah ini. Iya, waktu mah hiko ya sih piring itu.
Osta mire mila ke bakai kehe. Ko tolu manyo ke aisi ba ba he ati. Alo, kopi apa ma baila. Oh iya. Alo kai ta tu eta. Tahu tak? Itu kata tahu kai na tahu pomia ke pun mame kata kai. Oi. Kala ada. Kala ya. Dah, dua, ton. Tahan. Dua. Iya, tahan. Dua. Ton. Ah, waduh. Yuk, alat kita ukur dulu. Kolega. Wow. Copy. Ừ,